Aduh. Aduh. Oh ya Allah. Aduh, sakitnya. Aduh. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Bunyi ya pas dia kena bola tadi? Idak. Idak, idak tek cak tu? Idak, dak tahu. Oh, dak tahu. Langsung terguling kalau sakitnya. Oh, langsung. Ya Allah. Aduh. Iya. Ini terakhir nih. Oh iya, iya, iya. Ini siapa yang dingin? Pakai nampan, nampan. Hah? Iya. Pakai nampan. Kok bawa sini? Ya. Sudah ya, Bang. Pegang aja, Bu. Yang kuat, yang kuat, yang kuat. Aduh. Abangnya jangan berontak, coba tarik nafas pelan ya. Pelan-pelan ya. Iya, pelan-pelan tuh, Bapak kan lagi pegang, abang kan mau sembuh. Jangan apa. Daripada bengkak. Iya. Iya, besok tambah sakit kan. Iya, tambah sakit. Aduh. Untung be aku tuh dapat dari yang itu tukang urut tuh nah. Yanti. Iya. Oh. Aku ngomong ya, "Mbak, kau bisa ke sini, udah bisa." Aduh. Oh. Dia ngurut pegel be ya. Yo. Dia ni baru nunjuk tahu. Eh, lah, dari kapan? Pagi tadi? Aduh. Iyo, baru dia cak dia main bola tadi. Iya. Aduh, baru sore. Oh, baru tadi sore lah. Itulah jangan. Kalau dia nahan, dak mungkin sakit nih. Hah? Ya, kalau dia nahan cak berapa hari, dak mungkin. Dak mungkin. Itulah bengkak apa belum, Pak? Belum. Belum. Baru, baru kan? Aman biasa kalau bengkak. Bengkak biasa ke? Tarik napas, Nak. Buang, istighfar, Bang. Aduh, sakitnya. Aduh, sabar. Memang dia main bola terus. Aduh. Hobi, dak pacak. Itu lecet kalau papi lah marah papinyo. Tapi dak pacak kalau hobi, yuk. Aduh. Dia ni kan lagi seneng main-main keluar. Yang polisi itu bapak. Iya, bapak polisi. Kalau ini dari tasnya. Kenal kan teman kan? Lurus, lurus, lurus. Lurus ya, sayang. Aduh. Tahan. Tahan. Aduh. Aduh, sakitnya. Di mana rumah, Bu? Perumnas. Perumnas. Perumnas belakang. Oh, untung Ibu galak ya dipanggil. Bukan masalah, untung ada waktu hari ini. Oh, untung. Kami kan gak memang panggilan kalau jadwalnya habis maghrib kalau panggilan. Oh. Sampai malam. Kalau pagi buka di rumah. Oh, di rumah. Iya, pagi sampai sore buka di rumah. Oh. Iya. Kagek mak jadwal ke rumah-rumah habis maghrib. Oh, berarti untung be lagi ada, eh. Ih, lagi kosong yang jelasnya. Jadi kami langsung ke sini. Kalau kami lagi penuh, pasti tengah malam ke sini. Kan kami kan sudah di mana-mana kalau ada. Nah, keliling Palembang aja. Ini kosong lagi, jadwal kosong. Ya, alhamdulillah, Bu, eh. Itu. Tuh. Mana Bunda? Ya, kalau sudah takut besok sakit kan? Iya. Kalau bisa tidur. Itulah juga kami. Kalau jelas besok bengkak, ya. Iya, iya, bengkak. Cuman ya tidak terlalu. Tidak lah. Heeh. Sudah apa? Sudah bener kalau. Nah, lomba tidak boleh. Dak usah itu bapak tu nah. Bapak tu nah, tanya, Pak. Besok nak main bola lagi. Iyo. Tanya bapak, dak usah lah. Kagek dulu, istirahat dulu. Ini patah dia masih naik, ini kan lah lemes. Nah, lemes. Kau ni jangan lemes. Iyo, iyo, lah nak main lagi. Kau untung kau bapak ini ado, ya. Kalau bapak ini dak katek kau macam mano? Nah, nah, susah nyari kami. Iyo. Kadang-kadang susah lagi. lagi ada. Iya, lagi ada. Untung lagi ada waktu. Kadang padat kami ni. Kami padat kadang. Ya, kalau itu padat nak malam-malam ni. Nah, iya, iya. Jam 2 malam. Jam 2 malam masih. Oh, ya, Pak, namanya budak sakit kesian, Pak. Iya. Daripada besok tu kan. Tidur juga, kan. Tambah lagi cak kami ni namanya mamak ni anak sakit ni. Iya, pastilah. Kita merasa sakit. Tetap datang kami. Yang penting pasien tu galak nunggu. Iya. Kata laki aku, untung bunda ada ya. Ya, biasa penuh kami di jadwal. Tapi Pak tadi lah ado, yang ke rumah lah ado, banyak. Cuman jadwal kunjungan masih kosong kami. Untung bae. Untung bae dia nunjuk tahu aku, baru 8.30, caknya dia ni, dia begini bae, dak sakit kali, hilang. Heeh, sakit hilang, sakit hilang. Baru bangun tidur jugo, kecapean kan. Ngerasa sakit hilang. Aduh. Namanya, ya. Sakit hilang, sakit hilang. Nampak ikut tempat itu. Biasa, biasa. Biasa, Pak. Iya, risiko kalau harus kuat. Jangan berbuat, bertanggung jawab, lanang ya. Galak main bola, ada resikonyo. Iya, itu, Pak, sudah diomongkan. Kata papi, dak usah main, masih bae dia ni, tambeng. Bulu tangkis ado galo resikonyo. Iya. Tapi budak lanang main bola, Pak. Dak pacak men hobi. Tapi lemes, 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 lemes. Lemes, ya. Lemes, jangan lawan lemes, lemes. Dak lemes, abang tu lemes, say. Jadi biar dak sakit. Badan boleh cakap. Iya. Resiko ni yang di hobi ya. Dak pacak yuk kalau hobi. Lagi seneng main kan, main bola. Main bola basket, main bola futsal. Aku dak capek. Sakit badan. Main apa? Futsal apa basket, Bang? Aku tu habis latihan basket, eh. Main futsal. Oh, belum kering keringat istilahnya, ya. Langsung main futsal. Pak. Dua-dua. Dah letih emang dah. Biasa tu main tanding futsal, basket? Futsal biasa. Ya, Bang, suruh kawan bae dulu. Ngomong sakit, tidak, Bu? Iya, baru dibeneri. Iya. Bu, minum, Bu, sambil, Bu. Iya, iya. Gini 3 hari kalau masih sakit ulang bae. Kalau masih sakit ulang lagi ya. Iya. Sakit lagi sudah dosa. Iya. Kalau dak sakit lagi dosa. Karena uratnya ada yang balik lagi, ada yang benar-benar sembuh kan. Kalau ini udah kosong lah. Cuman jangan olahraga dulu, kayak cedera parah. Cedera dia. Bapak tu nah. Ini belum, masih lembut uratnya. Kalau dia nyampak cak ini lagi, ini pacak bergeser. Engsel itu. Ini pacak ada di atas, ini ada di bawah. Jadi bertimpa cak tu tulang. Nah, kaget. Dia tahu cak ini takutnya. Dia ada sakit kan? Aku cak itu. Nah, nurutlah sama papa. Istirahat dulu. Istirahat dulu. Istirahat dulu. Kita istirahat dulu ya, dak, Bu, ya? Iya, biar ada obatnya final lah. Apa, asam mefenamat. Ini baru dikasih sama aku asam mefenamat. Oh, ya sudah. Takutnya dia menyut. Iya. Tidak, aku kasih tadi sebelum Bapak datang kan, dia sakit. Aku kasih, Pak. Iya, iya. Apa nak kasih lagi? Kagek be. Kagek bae, kagek baru. Iya, 4 jam, eh. Cak mano dirasa menyut nian nah. Iya, baru, eh. Men dah tidur dah ada. Iya, men dah tidur langsung lanjut lagi. Iya. Dah aman dia. Dia itu sudah ku ini, sudah kunjuk sebelum datang. Iya, sudah. Nyeri dia ni kan? Iya, nyeri. Aku takut dak dapat tukang urut. Masih terasa pedih dia. Masih terasa pedih bekas urutan. Karena habis bongkar, balik lagi urat tu jadi dia, apa namanya, memar, jadi memar. Dia masih terasa pedih. Mudah-mudahan tidak bengkak besok. Itu ni, Bu, anaknya lah ni. Iya. Kalau itu ya nangis susah. Iya. Susah gitu, susah hati kita jelas. Ya, aku untung tu tadi Mbak Yanti tunjuk nomor. Save bae, Bu, nomornya. Iya, sudah. Ya, kita takut lagi ada keluarga yang campak. Iya, perlu kan? Perlu. Ya, itu kan galak dipanggil ke rumah, nah, gampang kan kalau kita ke sana nih. Nah, kita banyak gawe. Cuman itulah. Kalau untuk mendesak, pepatah, pengen didatangi, kami juga siap asal dijemput. Nah, itu masalah kendaraannya. Baru ado sore jam 6. Pakai anak. Pakai anak tu sikok, gantian. Makanya kan buka di rumah. Jadi kalau pagi ke rumah kan, dia balik, kita pergi. Untungnya jadi Bu, Bu, namanya bapak, jadi takut, tiap hari. Oh. Dari anak kecil sampai ini. Rewangi terus kan. Ya, jadi dia takut. Iyo. Kami dak ngerewangi pas hamil besak. Dak lagi. Beranak dak lagi. Anak lah sudah umur berapa bulan? 3 bulan, tinggal lagi, jak. Oh, siapa anak ini sekarang? Ada ayuknya. Oh, iya. Ayo, ayuknya. Berapa ikut anak tu? Empat. Sama cak aku. Ih, oh, ayuk empat juga. Tapi aku lah besar, yang paling kecil nah. Nomor ini 9 tahun, oh, 10. 10, eh. Kami ini 8 tahun yang paling kecil. Yang kecil? Oh. Paling besar gawe. Wah, alhamdulillah, eh. Iya. Berarti hampir sama, eh. Iya, hampir sama. Juga, eh. Berapa lanang berapa? Dua betina, dua lanang. Sama. Hah? Sama kita. Lanang yang kecil. Eh, mana betina lanang? Cowok, cewek, cowok, cewek. Silang, eh. Iya, ibu. Heeh. Betino duo, lanang duo bawah. Cak mano? Cewek, cowok, cowok. Cewek, cewek, cowok, cowok. Oh, cowok, cowok, cewek, cewek, cowok, cowok. Sudah, Pak? Sudah.